Hmunzakip ummi Laimi vialte hna, ka hin Chin media in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Nipar ka si. Atu ah hin CYO president a ṭuan lomi U Khar Lian he nawn biaruahnak kan nei lai. U Khar, na caan um lo tuk lio ah caan na kan pek caah Chin media nih na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Ka lawm ve. Atu cu mipi nih khan an theihmi zong an um ko lai, sinain an theih lomi zong an um sual lai ti. Nangmah tein theihternak van i tuah ta law, tu lio i na umnak si zong na ṭuan deuhmi rian kong si zong ah nangmah tein theihternak van kan tuah piak ta kan duh ko. Siseh, ka lawm. Ka min cu Salai Ṭial Khar Lian si. Atu hi Grand Rapids, Michigan State, USA ah ka um. Cun ka chuahnak khua hi cu Laitlang khi cu Leitak si. Cun atu hi tu lawlaw se cu ka pawcawmnak rian hi company pakhat ah senior electrical engineer ka si. Cun a dang a lenglei ka ṭuanmi tu kan vun chimmi tu cu CYONA timi Chin Youth Organization of North America ah khan tu lio president ah ka ṭuan lio. CYO hi zeitik kum ah dah a dir? Cun atu hi ṭham zeizat dah a kal cang timi na kan chim kho la maw? Si, CYO hi 2001 ah khan official tein rak dir a si. I mah hnu khan mi hi a ṭha min chim a minung in chim ahcun a voikhat ṭuan hmasa mi hi Dr. Salai Ngun Cung Lian si. Cun a vun changtu ah Pu Ni Thang si. Ṭhamkhat veve. Cun amah vun changtu ah khan Salai Lairam Thang si ni ka ṭham hi a peh. Amah hnu cun Dr. Van Thawng Ling si. Cu hnu cun keimah ka si. Tu hi keimah i ṭham hnihnak ka si ve. Nan rak thawk ah hin teh US state tampi ko state pakhat lawng nih maw nan thawk silole US rampi in dah nan thawk ti? Kan rak thawk lio hi US le Canada fonh in kan rak thawk mi si. Tu zong cu US le Canada fonh cu si ṭhiamṭhiam ko. I kan ram hnih fonh hin Laimi hi 300 400 hrawng lawng kan rak si rih. Hi cu lio ahcun Michigan le Washington DC area, Indiana le Texas, Dallas mah pali lawng an Laimi kha bu in kan rak um i mah cu le Canada ti khan local pali panga kan ti lai cu mah cun kan rak form mi si. Mah hnu khan Laimi kha tampi North America kan rak phanh hnu ah khan duhsah in Laimi kan karh kan karh i atu cu local kha 20 hrawng kan si cang. Nan tam bak cang ti si te. CYO nih timhmi le rian te nan i duhmi te na kan chim kho la ma? Sim hihi kan rak dirka khan cun minung zong kan rak tlawm cun kan ram in kan rak phan ka si kan rak timhmi le kan rianṭuan ning zong kan rak i dang deuh. Nain atu cu mah lio cu Laimi 300 400 lawng kan rak um ka ti cu mu. Atu cu Laimi kha 30,000 40,000 kan rak phan cang. America khua hna kan van sak tikah khan kan rak i hruai ning le kan rianṭuan ning te pawl zong kha tlawmpal tete kan vun thlen ve. I atu ahcun Board of Director system in kan kal i kan i tinh bikmi cu kan vision cu Mirang ca in vun chim ah khan fawi cu fawi deuh sinain Laiholh in vun chim ah khan cun mino kan kan community le kan society ah khan ṭhat kan society ah ṭhatnak a chuahpimi mino tampi in hrin ding mino tampi Kawl nih cun muaiṭhuk an ti bantuk a si mu mino tampi chuahter ding timi kha kan kan mission si cun kan vision si cun kan mission ah khin cun youth leadership khi mino ah hruaitu ṭha tampi an chuah khawh ding cun education fimthiamnak lei tam hmai tampi kan kal khawh ding cun integration timi kan umnak ram minung pawl he khin tluangtlam tein kan i kom kho kan i kom thiam ding cun networking pakhat le pakhat kan i hawikomnak kan i pehtlaihnak cun kan holh le kan ca kan nunphung kilven ding le ṭhanter ding timi kha kan mission si. A ṭha bak. Mah vialte cu nan rak thawkmi tiang an kalnak ah kan. A phi kan chuah thluahmah ko tiah nan ruah maw? Tam deuh cu kan chuah khawh ko ti kan i ruah. Ziaticun hihi cu hi bantuk rian hi cu continuous process hi zeitik hmanh a dong thiam lomi rian, a kal cuahmah mi rian si caah khan zeidang rian bantuk inn kan sang i inn kan sai kan lim cang ti bantuk bantuk si lo. Pehtlai in a kalmi thil si i a kal cuahmah ko, kan tlamtlin cuahmah ko ti kha kan i ruah, kan i ruah ko. A ṭha tuk. Atu kha Canada le nanmah US lawng khan nan si cu te nan rak thawk ah khan. Tuni ah a ramdang he pehtlaihnak nan nei maw? Cun mah pinah khan kan hnulei ah khan Global CYO tonnak timi kha kan rak theih i Malaysia nan rak tuah rua. I mah hi kan zeitindah rian nan ṭuanṭi ning a si? Ṭha tuk. Kannih cu North America kan si i US le Canada huapin kan kan dir. Cun atu na vun chimmi kha Laitlang ah khin Hakha CYO, Hakha khin CYO um, CYO Hakha timi. Cun Kalaymyo lei ah khin Kale Kabo CYO timi, CYO KK timi um. Cun kan hnu kum ah khan Matupi le Mindat zong ah khin CYO Matupi, CYO Mindat timi um. Cun mah vialte khan i fonh. Cun a dang local i mino youth organization tete pawl khan i fonh i Central Chin Youth Organization timi zong kha Kawlram an dirh 2018 ah khan. Cun Australia khan Perth le Perth le Melbourne ah khan CYO khua hnih an um fawn. Cun 2018 ṭhiamṭhiam ah Malaysia kan CYO an vun dir ve. Mah tikah khan kanmah vialte kha kan i chawn hna i 2018 October dih lai a dih ah khan Malaysia tonnak kan tuah. I kan ka tonnak kan tuahmi kha kan duh kan i tinhmi cu Global Change Organization timi form ding kha si. Vawleicung pumpuluk huap in CYO rianṭuannak silo sila rianṭuan ṭinak kha tuah kan i tim. I tlawmpal te van chiat a simi tu cu Kawlram lei kan hawile pawl kha a caan chungah visa an rak pe kho hna lo Malaysia lei nih khan. I meeting ni ah khan a caan chung rak phan kho lo i US lei le Australia lei le ma Malaysia ti tu khan meeting cu kan rak tuah i Global Change Organization timi vawleicung pi huap Change Organization rianṭuan ṭinak tuah ding kha biachahnak hnatlaknak kan rak ngei. I Central Change Organization siseh a dang zong biaruahnak kan ngei i mah process kan rak thawk pi sin atu ahcun kan tlamtlin kho rih lo nain duhsah tein tlamtlin te ko lai, process kal cuahmah ko. Cun mah ka zawn na vun pe ka duhmi cu mah lio kha Europe lei zong kha sawm kan in duh ngai hna, mino tampi an um ti kan theih si nain iti a bu ngaingai vun sawm vun sawm vun sawm mino kha bu um lo tikah khan kan sawm thiam hna lo. I CYO timi cu biaknak bu si lo tikah khan biaknak bu khoika pa um ko na ti khan Europe lei kha biaknak bu si lo mi mino bu um lo caah khan kan rak sawm kho hna lo i kan si herh ngai te. Atu kha cu a tlawmpal te kha thil a van na thlen pah cang cu te hmailei ah kan sawmnak ding hna khi te nan timh pah maw? Kan duh bikmi khi cu Europe zong ah khin CYO khi um ve si law ti khi mitthlam kan hei suai bikmi si. Tahchunhnak ah Chin Organization of Norway ti bantuk, Chin Organization of Denmark ti bantuk, Chin Organization of Germany ti bantuk zong khin hei um cio selaw. Cun khakha kha bantuk komh khan hmailei zong ah khin Malaysia si zong ah Kawlram si zong ah khin conference hna voikhat tuah ṭhan khin tonnak zong um kho ti kan duh zungzal ko i sawm khawh kan duh bikmi khi cu vawleicung pumpuluk huap vawlei Laimi vialte kan umnak ah khan si mino pawl vialte kha hmunkhat ah rianṭuan ṭinak rianṭuan ṭinak kha um kho ti kan saduhthah zungzal si ko. Atu nai kha CYO dir ve selaw ti khan na chim ve. CYO an dir theng ma nan hngah silole an dir lo kong ah khin van sawm in dirnak lampi khi teh on piak hna nan i tim maw, an dirmi dah nan hngah rih ko lai? Oh, mah cu question ṭha ngai si. Kan hnu kum kha Europe lei hi mino hi kuzale bantuk khan mu kan sawm hna kan sawm ko kan sawm hna hnga maw ti kan rak i ceih. Nain thil pakhat rak ummi cu meeting tuah si ko seh kan rak i ceihmi bia kan chami le meeting kan khiahmi a ni te pawl kha a van i neih ngai tikah khan kan vun ti manh lo. I mah caah cun 2018 i Malaysia i conference kan rak tuah lio i Europe le kan rak in sawm khawh hna lomi zong kanmah kha pakhat aa tel. I mah hmailei zong kan tuah ṭhan khawh ah khan cun kha kha biatak tein vun i ruah ṭhan a hau hnga. Asinain veitu kha cu biaknak lei si lomi bu tu kha cu si hau. Cun kan kan hruai ning le kan kal ning kha a dan deuh caah khan kha kan minung pakhat khat ti bantuk si lo si le kuzale bantuk zong kan vun sawm ding kha cu sawm khawh cu ṭha ngai ko. Kan lawm tuk. Atu CYO ah nan hruainak ah khin department a tang ah rian nan ṭuanmi tete khi ti zeizat zei pawl dah atu lio i nan ṭuan bikmi si nan ṭuan lio? Kannih khi committee te kan au i department zong ti khawh si ko nain committee te kan au i committee pa pa riat kan ngei. Education Committee, cun Youth Development Committee, cun Sport and Recreation Committee, cun Finance and Budget Committee, Entrepreneurship kan ti, cu zong cu kan ngei. Cun Literature Committee ti bantuk khan committee kha pariat kan ngei. I maka khan kanmah le committee hoi khan rian kan ṭuan. Board member khi pakua kan um i board member paoh khi nih khin committee pakhat cio kan hruai. I committee tu kha pariat si lo lo se kha pariat si ma committee kan hruai i kanmah le committee cio khan rian kan ṭuan. I local chapter khi hlei 18 hrawng khi lo lo active mi si nai ah khan a vun dir mi thar mi pakul hrawng kan si. Local pawl he kan rian kan ṭuan ṭi. Cun committee zong nih khan project te kan tuah i mah project base khan rian kan ṭuan. Project base khan fund kan kawl i mah cun rian kan ṭuan. A ṭha tuk cu ramdang lei in kan theih hna cu sport lei te atu bantuk a thaizing ki man tuah dingmi he ti bantuk kan rak in theih tawn hna i nai ti lawng khan Hakha lei khan run rianṭuannak kha van lang. I mah kong te in khan tukum lawng in maw nan thawk si lo le hlan in nan rak ṭuan ko i tadin ah nan chuah lo i thawngpang ah nan than lo dah a si. Si question ṭha ngai si. Vei ah hlan ahcun a luan ciami kum sarih kum riat kum kua kum hra tiang kha cu CYO convention i kum hnih ah voikhat kan rak tuah i chan karlak zong ah khin kan Kawlram lei ah rian kan ṭuan te um ko nain aa thei tuk lo tlawm deuh khi si. Kum hi voikhat convention kan rak tuahmi deuh khi si. Mah ca cun hitin cun si kho lo America mino tampi kan um cang i mino sinah rianṭuan hau ti kan ruah caah khan CYO zong ka 2014 keimah president ka ṭuan i 2013 si. 14 restructure kan tuahmi kha si the committee te pawl kan form mi kha. Mah khan cun convention kum hnih voikhat kan tuahmi pinah khan kum khat chung khi project kan ngei zungzal ko. Tahchunhnak hlan lio kan rak tuahmi zong ah cun khi Thailand le Kawlram ri te pawl ah khin refugee pawl khi Chin National Day te pawl kan rak tuah piak hna. Kanmah nih phaisa fund kan kawl i kan kuat hna ti bantuk. Hakha vawlei mim lio zong ah khan kan ti khawh tawk fundraise kan tuah phaisa kan kuat. Tidim lei vawlei mim lio khi cu Hakha hlanpi ah khan si khi bantuk zong kha tangka tampi fundraise kan rak tuah kan rak kuat. Cu India lei Delhi lei ti bantuk zong khin khua caan ah Chin National Day tuahnak khi tlawm tete khi kan hei kuat ve hna. Cun hi ka zong rian tlawm tete kan ṭuan ko. Nain atu tu tu kha cu biapi deuh kan ṭuan committee kan vun i thlen hnu khan cun kha pawl kha rian tam deuh kan ṭuan. Ramleng lei kan ṭuan mi nakin ramchung kan ṭuan mi tam deuh cang. US kan US ramchung ah khin mino kan tam tuk cang caah khan i atu i Chinland Internship Program kan ti i 2008 khan kan thawk. I atu hi batch pahnihnak an si. Kan hnu kum kha mino pali kan thlah hna. Hakha Hakha lawngte a si ko. Atu kum hi mino paruk kan thlah hna. I mino pawl a kalmi pawl zong kan ṭhahnem ngai te kan ruah. Cun a sawkmi zong han tam ngai i interview biatak tein kan i tuah ve. Cun cu kong he pehtlai zong in pakhat lawm bia chim ka vun duhmi cu atu kum kan thlahmi minung ah khan minung paruk ah khan minung pathum kha CBC USA Youth Department nih sponsor kan tuah piak. Cun kan hnu kum minung pali kan thlahmi zong ah khan pakhat kha CBC USA Youth Department nih sponsor kan tuah piak. Hi hi non-profit organization kan si ko na te khan biaknak lei kan biatak tein kan ṭuanṭi ṭhiamṭhiam. Youth pawl a bik in mino lei ṭhithruainak kan rian kan ṭuanṭi peng. A ṭha tuk si. A dang pawl khi sponsor a pe a ngah lomi na ti ko maw? Te a pe lomi pawl khi ta nanmah nih maw a zapi a hramthawk a dongh tiang ṭuanvo nan pe? Atu khi aw si kanmah si ko. Hi tu Laitlang le kan thlami hna khi cu kanmah nih air ticket tu kan hei cawkpiak hna i kanmah nih nanmah te na rin ko. US le Kawlram khi air ticket khi rong cu kan cawkpiak hna. I anmah te khin a dang khi cu kanmah nih khan i rin. Cun an rianṭuannak ding vialte le veite pawl tu khi cu a hlankan te khin kanmah nih ṭha te khin kan rak hlathlai ve. Hi tu kan ṭuanṭimi pawl cu CCU Chin Christian University, cun CHRO Chin Human Chin Human Rights Organization, cun Chin Center for Peace and Reconciliation ti si CCPR ti si tu CNF le cozah kahdaihnak an tuahmi ah khin anmah khi technical assistance a petu bu khan an si. Khi zei cozah chawnhbiaknak ah khin mah sin ah zong cu si. Cun atu kum ah khan Foster Education Foundation an ti education ei ṭuanmi bu an um i anmah sin zong ah kan hei thlah rih hna. I cun anmah pawl ka ṭha tein kan chawnh hmasa hna. Keimah Laitlang ka tlun zong ka ṭha tein ka va leng hna i mah pawl arrangement kan tuah dih hnu ah khan kan thlahmi hna kha si. So tu khi mati van a buak tlak in khin zei kum zeizat in kum zeizat kar deuh dah an si? Atu internship kan thlahmi hna hi cu college a kai liomi le college degree a ngah cang a ngah cangmi pawl khi full time rian a ṭuan rih lomi pawl kha lawnglawng kha kan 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 thlah rih hna. High school te pawl kha cu mino tuk an si rih i Kawlram ah va kal in rian va ṭuan ding khan si kho rih lo ti kan ruah caah khan kan thlah rih hna lo. US lei zong nan thlah hna lai, Europe lei zong a dangdang lei zong nan sok ve hna. Atu lawlaw se cu US le Canada lawnglawng kha thlah an hei si rih ko. Hmailei tu cu kan hei chim kho rih lo mu. Ti cun budget tete zong um ve tikah khan va si kho selaw mah cu na vun chimmi zong kha Europe te pawl ah khan sivuai hna ka um ve selaw kan i bawmchan lai i ruahnak zong kan i cheu lai, phunphun rian kan ṭuanṭi lai kha bantuk tete zong kha tampi kan ṭuanṭi kho. Atu a ra dingmi a zarh lawng ai duhmi nan puai kong he pehtlai in khan van lut kan i ruah usih law. Tutan puai nan tuah dingmi ah hin zei bantuk program pawl dah nan ngeih na kan chim kho lam? Atutan hi program a tam nain voi dang nak in tlawm deuh. Tampi kan shawh, kan ṭhumh. Hi tutan ah kan tuah ding cu pa bawlung chuih si lai, pa volleyball, nu volleyball, cun miss zuamnak, cun hlasak zuamnak, cun fashion fashion zuam piah zuamnak, cun talent show kan ti, thiamnak pahrang kan ti lai cu zuamnak, cun catial capar tial zuamnak le bizai lai bizai phan zuamnak cu pawl cu kan tuahmi si tutan ah hin zuamnak pawl ah. Mah zuamnak ah cun teh laksawng nan pek dingmi hna khi zei zei dah nan pek lai, zeizat dah nan pek lai nan chim kho lo? Vei hi lentecelh zuamnak pawl hi cu trophy si ko. Aw pakhat ka vun philh cu Lai paih kha Lai paih kan tuah rih lai. Lai paih khi atu kan theih tawnmi kan vun hmuh lengmangmi ani ni kan timi paih ṭhong ṭhong timi vialte khi hlan ah CYO champion lawng te an rak si. CYO nih phundang chim ahcun CYO na kaimi CYO nih hrinmi paṭhawng ṭha paṭhawng ṭha pawl an si. CYO paih ah CYO paih ah khan rak veimi pawl an si. Atu tu khi cu America zong paih paih committee pahnih ngan pipi um cang i anmah nih khin zei paohpaoh khi paih lei khi tam tu tiang lung an kan thawh ter ngai cang. Hlan ahcun paih hi rak um lo CYO nih rak kan rak tuah hmasatmi si. Kum kum saupi kan rak tuah cang mu. Cun laksawng cu lentecelhnak hi cu trophy si ko tangka kan pe lo. A cheukhat nih ziah tangka zong nan tangka nan pek lo ti zong kan chim lengmang. Tahchunhnak ah kannih cu bawlung chuih kan i zuam tikah khan a bawlung kan i convention kan tuah cu bawlung chuih zuamnak puai hna khi va si lo. An bawlung chuih khi cu a fellowship nak le kan duhmi kan huammi si cang kan va zuammi khi si. Trophy kha a ṭha ko ti kan ruah. Cun aa zuammi zong nih khan phaisa hna khi va chap usila an hei duh ko lai na te khan phaisa kan chap lo zong a poi an ti lo. Zuamnak hoi he zuamnak kan thiam kan ti kho ve timi mu champion kan si ti kha kan ho kan i lungpi ko. Cun pumpak zuamnak zeimaw pawl tu khi tangka te pawl kan pekmi um ṭhan ve. Tahchunhnak ah Miss khi Miss a ngami scholarship zanga kan pek tawn hna i atu kum tu khi cu thongkhat si lai. Cun atu kum hin pakhat kan chapmi um tuan deuh ka chim lo ka philh mi Mr. CYO ti si. Hi tu kum lawng kan chapmi si. Mah hi zong khi scholarship maw zei maw khi zanga hrawng kan pek te lai. Anmah khi trophy kan ti lai maw crown kan ti maw maw mah pinah khin cun fashion zuamnak zong kha khi bantuk tangka zeimawzat pek ṭhiamṭhiam si lai. I cun capar zuamnak kha cu catial zuamnak kha cu pakhatnak kha dollar 300 si. Biazai zuamnak biazai ṭial zuamnak kha pakhatnak kha dollar 200 si. Capar ṭial le biazai biazai ṭial zong kha kum 20 le kum 5 tang lawng kan ti. Ziah ti cun mino pawl le catial zuam hna si kan duh. Cun mino pawl le upa pawl kha catial in zuam ah zeitik hmanh ah mino upa kha cun van vei deuh i mu. Mah ca kum zong kha limit kan tuah hrimhrim mi si. Hi foinak chim ahcun mino kan focus. Lentecelh te pawl zong kha a si khawh kum 30 tang nan lak hna lai kan ti. Ru cu si lo mu kum 30 cung chui khawh te khawh si ko na khin khi recommend kan tuah hna zei cun mino kha mino kha hmai ah chuah te kan duh hna caah si. A si him. A cheukhat patong caah cun thawngpang chia ngai pe si cu ma cu. Kan open ko. Upa ra tha hlah seh ti um lo, patung ra tha hlah seh ti um lo, asinain khan recommend kan tuah deuhmi khi si. A si a ṭha ṭhiam. Program ah khan van kir ta usih law, zei ruang bik ah dah program a cheukhat pawl nan tuah tuah ti nan tuah ti lo cun zei ruang ah dah atu bantuk i a dang nan nan tuah lo ding in nan nan ti a dang nan chap ṭhan? Vei si. Golf kan rak tuah zungzal. Cun tlik zuamnak ti bantuk kan rak tuah zungzal. Cun tennis kan tuah zungzal. Ping pong zong khi kan rak tuah tawn. Nai nithum hlan ahcun local 15 hlei te pawl kan rak i zuam i khi kan kan handle khawh. Ani kan i thum peng si fawn. Atu cu team 20 ti bantuk ve kan vun si cang tikah khan team kan tam tuk cang item zuamnak item a tam tuk tikah khan ni thum chung kan dih kho ti lo. Mah caah cun zei si hmanh ah individual zuamnak pumpak zuamnak deuh deuh hi vei zuk usih law team in zuamnak deuh pawl tu khi tel usih tikah support lei ah khan mu team zuamnak tu kha usa kan vun pek. Cun Mr. CYO timi tu khi cu hika lei ram ah Lai mino pawl pa pawl kha gym ah kalmi ti bantuk khi a vei ngai mi zong tampi an um cang i pa zong hi zeisim hmanh ah hmai ah vun chuak vun chuak ve hna seh ti kan duh caah khan kan vun chap mi si. Nungak pawl ca mu. A si bak a ṭha a ṭha tuk. E tutan ah hin teh state zeizat ai zuam ding khi team hi zeizat hrawng dan ah an si lai? Atutan hi final ah live kan tuahmi cu team 18 si. A hmasa ah khan team 20 le team hnih hrawng kan sin hnik na te khan ṭha te khan kan vun i vei ṭhan i a donghnak ah team 18 ah kan tang. Si nan tam bak cu. Mah vialte cu Indianapolis ah tuah ding si. Zeitindah khual nan zohkhenh ning hna si lai? Indianapolis ah kan tuah lai i Indianapolis ah Laimi tampi an um. Cun vei khi cu khual a rami hotel ah tlun si. A hlan ah hin cun 2009 tiang kha cu tlun in kan rak phawt tawn hna. Tlun in rak i phawt si. Nain 2011 khan system thar kan thlen i khual pok inn ah tlun si ti lo. Mah chungkhat tlun sin ah tlung dum can tlung ṭhiamṭhiam ko na te khan zapi zaran zapi huap khan cun hotel kan hlan piak hna. Hotel kha man fawi deuh in kan hlan piak hna i group rate khan kan hlan i maka khan an tlung khan room pakhat ah khan minung pali panga ti bantuk khan an riak. Tahchunhnak ah hotel pakhat zan khat ah 80 hrawng an lakmi khi 60 ti bantuk in kan hlan CYO nih khin room tampi kan lak i maka ka minung paruk panga te pawl an riak khan cu zan khat ah khin minung pakhat khi dollar fang hra ti bantuk hleinga ti bantuk chia hna tikah khin an ti khawh ve ko anmah zong nih khin a har tuk lo. I cun rawl zong kha Kan chuan i mi kan chuanter hna i man fawi tein kan zuarter hna puai khat fang ah khi pokhim tiang ei khawmi mu kan kan zuarter hna i cheu zeleng zong na va ei pa a tam deuh cang khan ei ma khan an puan a khim ko. Hi tlunkalnak ti bantuk zong kha anmah te khan motor an rak i mongh cio i mah khan an tlung an kal tawn i atu ah hin cun khual zohkhenhnak inntek lei i khin cun retheih tuk a si lem ti lo. Zang dam ngai in kan tuah. Hi mah zong cu Laimi vial Laimi nih civui kan tuah zei paoh kan tuah khin inn ah tlun lengmang si. CYO nih khan mah system system thar kha CYO nih kan thawk hmasat mi si. A si hrim. A tha a tha tuk cu. E mah cucu photo nan hman piak hna cun e zei si ṭawan ka ti la maw? Laimi cu pakhat khat kan kalnak paoh khin nih lenang a ngei thiammi kan si cu ti. Mah khin hei ngei sual hna selaw a ngei ciami zong an um kho men. An hei ngei hna selaw CYO nan rian maw si la maw asilole anmah pumpak cu teh? Anmah pumpak si ko. Nain local upa pawl nih ka ṭha te khan an zohkhenh ve hna i an rak ratnak EC upa pawl tampi in an um i a fel taktakmi bochan awk ṭhami lawngte an si tikah khan kan nau le kha tu tiang kum sarih kum riat chung hotel kan hlanmi chung tu tiang zeihmanh buaibainak kan tong bal rih lo hotel lei zongah kan tluang ko. Siacan local nih na hruainak kha a rak cak tuk ti maw si cu ti? Si a cak, a cak local pawl kha an cak tuk, an fel. Rianṭuan an thiam tuk. A si hrim a ṭha tuk. E tutan ah nan puai ca hin teh ramleng in a biapi special in nan sawmmi hna an um maw? Oh, tukum hi lentecelhnak team ah khan cun Europe lei khan Norway kha kan sawm hna i tukum hi an rak kan telpi ve lai. I minung 30 fai kan si lai an ti i kanmah zong kan lungtho ngai. I hmaizarh hrin cun an rak phan thuahmah cang lai tiah kan theih. Zuamnak hi teh zeizat dah na tel kho lai? Norway lei kha bawlung chuih le nu volleyball le CYO Idol le Miss CYO a si rua ka ti. Mah vial cu an i tel lai. I bawlung chuih zong thiam ngai dawh an si. An khua an ram khi fing le tlang lawngte si bawlung kui zong an ngei rua lo ka ti nak khan an rak thiam ngai. Thiam ngai dawh an si ka zum ngai hna. Cun an idol a zuam ding zong siseh miss zong siseh ka zumh zumh an um ngai i tu hi kan kan i ngeih ngai ko. A ṭha tuk cu. An rat tikah hin dah zeitindah an ṭhutir ning nan zohkhenh ning hna si lai? An rak ratnak ding ah hin annih tu khu cu anmah he kan kan i chawn hna i tlun in kan in phawt hna lai kan ti anmah zong nih lungtling te khan an kan cohlan. I inn khat ah minung pahnih ti bantuk khan Indianapolis cu Laimi kha inn a thong dengmang an um caang khan lamlai tete lamlai tete khan tlun in phawt in kan tim hna. Tu zong cu tlun in phawt nak ding inn zong kan chimpiak dih cang hna i tlamtling cang. Kha kha rian kan i phaw ve kanmah board member siseh local CYO siseh kan i kan i bawm i tlun in kan phawt hna cun kan phawt hna lai. Cun an um chung US Indianapolis i convention an cam chung vialte ca khan bus pahnih le driver pahnih kha kan hlan piak hna kan khan piak hna cun amah kha kha cuka zawn i vun ten ka duhmi cu kha kha kan rianṭuan hawi simi BACI nih khan sponsor kan tuah piak hna i BACI cung zong lawmnak tampi kan ngei cun bawlung practice nak ti bantuk anmah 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 na fellowship nak ti bantuk ah khan hall ti bantuk le bawlung kun ti bantuk zong kha kan hlan piak hna i cun bawlung practice an kal cun volleyball practice an kal ti bantuk zong kha mah bus nih khan don thlah ti bantuk tuah hna lai zan zan program an kal zong ah cu thiam thiam chun an kal zong ah khan mata khan driver he bus he khan ready khan kan chiah piak hna. Nangmah nih na hmuh khawh tawk teh tu cu thaizing kip tu puai khi si cang lai ko Europe lei zong cu a phanmi zong cu an um pah cang lai e nanmah American chung i mipi an thinlung khen teh zeitindah nangmah nih na hmuh khawh tawn ning si? Khual atu kum Canada zong khi can sap in kan telpi kho ti lo i atu kum hin vun i tel ve ram dang an hei si ve tikah khin mu CYO cun hei si ve ko na tein cu zong nih cun kan thinlung ah kan hliphlau ngai. Cun a bik in Europe lei cu lam hla si. Khi continent dang bak si tikah khan kan thinlung ah hliphlau ngai. Mipi siseh, Cun convention a ra hnga ding nungak tlangval pawl zong kha zeidah an lawh hnga timi kha Europe pawl hi zeidah an lawh hnga ti hrimhrim kan hmuh an an duh ngai hna kan duh ngai hna i Europe pawl cu Laimi an lo an si ve ko e tin hna zong ah khin an lung khi thi kho lo. An si her peng ko. Anmah Europe lei zong an ngai tuk ṭheo la tiah kan zumh ve. I ngaih hna seh ngaih phu si. An ngai CYONA convention ra mi po cu an kir tikah khan ka rak ka rak ra lo ding bang hi ta an ti ko an ti ko lai. Rak ra hna ning na poi tuk lai hi ta an ti ko lai. E, mah puai chung ca khin Kawlram lei an ti sawmmi nan nei ti kan theih i mah kong pepar in nan chim kho lo ma? Oh, si Kawlram lei ah khan kan Vice President a nupi kha sawm kan tim hna i kan Vice President Pu Henry Van Ṭhio kha ani khi cu sawm awk ṭha lo cozah lei thil umtu ning he pehtlai khan. Cucaah cun an nu kan nu Pi Dr. Ena Sui Hluan kha tu kha kan sawm i amah zong nih khan siaherh ngai in mino sia kan herh caah khan telpi ding in kan cohlan i State Councilor Daw Aung San Suu Kyi zong nih khan kalnak nawl a pek i atu hmai atu zarh chungah hin US a rak phan lai. Dapte kan um ahcun air ticket zong cawk si cang. A zeipaoh a tlun a ratnak ding a riahnak ding a tlunnak a tlunnak ding zeizong vialte arrangement kan tuah dih cang. Oh, a ṭha tuk. Asiahcun pumpak in nan sawmmi hi amah lawng maw a si, siloah ramleng ah teh silole pumpak in nan sawmmi hna ramleng ah an um maw? An um lo, amah lawng si. Kum dang cu minung pahnih pathum kan sawm tawn hna. Atu kum hi kan zei lungdik chuak ka thei lo. Amah pakhat lawng bak si tuah siseh kan ti, amah pakhat lawng kan sawm. Cun biachimnak zong kha voi hnih kan pek. Oh, a ṭha tuk. Eh, puai nan tuahmi kong he pehtlai in te nan tuah puai nan tuahmi mah CYO puai nan tuahmi ah hin zeidah ṭhathnemnak a chuahpimi a um? Tiah nang nih. Oh. Hihi cu question ṭha ngai si nain a phit har ngaimi si. Zeticun a tam ngai i chim dih cawk si lo. Voikhat ṭhut ah chim dih khawh ding si lo. Um, lentecelnak te pawl kan tuah tikah khan mino tampi kha lentecelh duhnak thinlung an ngei. Cun an talent, an thiamnak te zong kha zapi hmun a lang kho. Kanmah le kan khua, kan Khrihfabu ti bantuk ah bawlung zong kan chuih lente kan i cel zeipaoh kan tuah ko na te khan khua le va lak khin a tla a va dih. Sinan CONA convention kan tuah tikah nationwide ram pumpi si tikah khan Kawlram khi va si selaw Tain le Pine zuamnak bantuk va si cang i cu tikah cun thiamnak a hlei ngeimi si hna seh. Cu mino pawl zong nih khin hope an ngei. Zei thil an tuah paoh in hope an ngei. Hi thil ka tuah tikah bawlung chuih ka thiam, kan Khrihfabu ah thiam bik ka si timi tiang kan za ti lo. Hi ka si ah khin cun next step um. Mah pin khin CYO timi khi target an i chiah. Cucaah cun CYO puai i bawlung chuih i thimmi minung an si ah khan cun America cun a sang bik si ko bawlung chuihnak ah cun. Cun kha ṭhiamṭhiam khan zuamnak kan tuahmi vialte volleyball a si zongah kanmah le khua Laimi kha khua tampi kan um cu mu state tampi ah America ah khin Khrihfabu zong kan tuah ko pengtlang zong kan tuah ko na te khan a donghnak vialte cu CYO ah khan va si dih. Cucaah cun lentecelnak siseh cun talent tete thiamnak pahrang ngeimi vialte zong kha mi nih kan hmuh khawhnak hna anmah an talent an langhter khawhnak cu CYO convention kha mah pakhat zong kha si. Cun pahnihnak ah pakhat le pakhat hawikomnak kan ngei, kan i hmu hna. Cun kan cawng. Pakhat le pakhat kan nun kan i cawng. Aw minung cheukhat cu kan state kan khua kan um i hawi zei dan law ti kan thei lo. Hawi sin kan va chuah tikah khin aw kan hawi mati pen an rak si hi kan hitin kan si tung ti bantuk hi cawn awk tampi kan hmu. Cun Kha bantuk khan hlasak lei, music lei zong a si zongah khan thiamnak ngeimi pawl vialte kha pholangnak le khi vun langhternak khi si fawn. Cun convention chungah khin biachimtu kan cahmi kan nu le kan pa, kan u le ti bantuk te zong nih khan fale mino sinah a riak hnga dingmi bia rovui tampi kan chim. Cun atu cu 2015 hnu khan program toi tete khi kan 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 tel lengmang hna. Educational presentation kan ti minute pahra hlei nga ti bantuk le video toi tete pawl zong khi kan piah i mah kha tahchunhnak ah don't text text texting and driving ti bantuk khi video kan hei piah. Motor mong pa i text message tial lo ding ti ti nun ti bantuk pawl khi nitin kan nunnak a cawn awk ṭha mi te pawl zong khi mino ca khan kan tuah. Cun mino ca hat khi a biapi ngai mi topic tete khi zatlang nun ah leng ngai mi topic te pawl zong kha presentation toi te kan tuah tikah khin mino pawl le lentecelnak le hawikomnak le fellowship nak cun nuamhnak kum khat chung an ret siangkai min an siangkai na an rianṭuannak an ret theihmi vialte relax an rak i tuahnak pinah khan inn an ṭin tik zong ah khan khi thil ṭha tampi an i ṭinpi an i tlunpi kho. Khakha tawinak kan ka chim khawh tuk si si mu. Kan lawm. Eh, mi nan tam ngai. Tutan lebang cu Canada le Norway zong kan rak i tel ve lai cu ti. Eh, kum 2015 nan rak tuahmi ah khan kir u selaw maka khan hall nan tlum lo ruangah khan ma kha tampi nan tong ti. Tampi zong khan lut kho lo ti he kan theih i. Tutan ah hin teh ram hnih an chap cang fawn cun USA nan khualipi Chin khualipi Indiana nan tuah lai mi an tam chinchin lai. Zeitindah hall pawl nan tlam atu tiang nan tlam a tling cang maw? Cun mipi tlumnak ding hall hi teh nan kawl a har maw? Si question ṭha ngai si. Mah hlan ah khan atu nai te pakhat ka vun hren mi ka vun bet ta lai mu. ECO NA convention kan tuah tikah khan mino tampi nih khan Chin ka si Laimi ka si timi an identity khi i lak ṭhan duhnak thinlung an ngei. Cheukhat mino hna cu Laimi tampi an um lonak khua te pawl an um i Laibu, Lai Church ti bantuk zong um theng lo. Laimi kan si si lo nan thei ti lo mi tampi an um. Cun zeimaw caan ah Laimi sining zakmi zong kan um. Minung sinak ah mu. Sinain CYONA convention an rat tikah khin aw hihi kan si ko, hi pei kan si hi timi mah le identity, mah le holh, mah le sining tete kha tlaihchannak cun ruah mah zong kha kan miphun sinak ah khin miphun sinak kan himtertu ram miphun dang ramdang ah kan um tikah khan kan miphun himtertu si ti kan ruah fawn. Cun tuni ai na vun halmi tu kha cu 2015 ah khan Dallas ah convention kan rak tuah i hall kha ṭhutdan 1500 ummi kan hlan kan rak hlan. I mah lio ahcun minung kha 1200 300 hrawng kan luh ah khan anmah hall ngeitu nih khan fire code an ti anmah lei nih khal i um tu nga mu minung luh khawh si ti lo an kan ti. Kanmah zong kan lau ko. Zia ṭhutdan 1500 um nan kan ti ṭung kan ti fire code ah khan 1200 300 cu ṭhu nga lo lu nga lo an kan ti ma khan a kan kham anmah nih. Kanmah hmanh hi kan rak lau ve. Ima ca khan minung kha kan i tlum lo lo hi kan nau le cheukhat zong kha an ngaihchia ngai te. Anmah an ngaihchiat tluk khan kanmah upa pawl zong kan ngaihchia ve. Ya ti cun hoi sin an nuamh a duh ve mi, hoi sin a tel a duh ve mi kan nau le tampi innchung lu khol an um tikah khan kan lung a ṭha lo. Kan ngaihchia ngai. Cun pahnihnak ah pakhat lawmh awk ummi tu cu mino tampi nih khin CYO convention puai khi hi tluk an rak sunsak timi kha a thar in kan hmuhter ṭhan ve. Cu tikah cun ngaihchiatnak zong khi khat le um, khat le kan lung zong kha lawm ṭhiamṭhiam. Aa dang mu, umtuning kha aa dang. I matakhan a si caah khan a zan thu a zan a zan thumnak tu kha cu anmah hall ngeitu kan ṭha tein kan i tong. Cun khual vialte kha khual zei si hmanh ah inntek Dallas pawl kha cu zaangfah tein live in rak kan zoh lo si kho mi cu tiah request kan tuah hna. Hi khual vialte kha an i thumnak a chun khan ticket kan pek dih hna, kan zan luhnak ticket kan pek cia dih hna. Khual kha pathum sa pe kan ti ko lai cu. Tikah khan kan kan tuah dih tikah khan a donghnak zan tuk tluang tein kan lut kho. Aa tlum lomi zong kha thinhun le vei kha um ti lo. Tha te kan preparation kan tuah ca khan si. Zan hnihnak tu kha cu kan rak buai zan tu kha kan rak ruah lo pi kha si. Atu kum tu hi atu kum zong hi kan hall hi minung thong hnih zanga tlum si. Tlawmpal kan vun i chap kho men ko. Sinain na chim bantukin Lai khualipi Indianapolis ah khan cun minung kan ra dih selaw tiah khan kan i tlum hlei lai lo. Asinain khi khanak a ngan deuhmi hall minung thong thum thong li tlum ti bantuk cu um ve ko sinain kan kan hlan khawh ding khi a man a hlan man ka har a fak tuk. Thong 40 thong 50 te pawl ti ding si tikah khan kan ti kho ve lo. Cucaah kan ti khawh chung tu ah khan a si khawh chung kan in manage hau te ko lai. Tutan puai nan tuahnak ding ah hin teh budget zeizat dah nan sui? Atu kum kha kan budget kha dollar 80,000 si. Ma cucu nan ṭum lei ma si nan kai lei kum dang nan tuah? Atu kum hi kan kai voi dang cu thong Dallas lio kha 40,000 45,000 hrawng kan rak suai. Kansas lio zong ah khan 2017 ah khan 50,000 hrawng kan rak suai. I Indiana kha hall manfah tuk caah hall ṭha kan hmu kho. Hlan in kan rak hman tawnmi hall kha hlan lio i 3,000 4,000 kan rak hmanmi hall kha 20,000 te pawl kan hau cang. Mah ca kan budget kha a kai. Cun zeidah operation cost tete zong vun kai caah khan kan kai mi a si. I now last donghnak i kan budget kha cu kan vun fix ṭhan i 670 hrawng kan budget kan suai ṭhan. Mah vialte tangka cu nan la cun nan rianṭuan ning hi a tluang ngaingai tangka a ṭhawng pahmi nan lo i khoika dah nan lak mi na han chim ko ma? Tangka hi kan ngei lo. Kan i khat ko. Biaknak bu kan si ve lo tik kan si lo tikah khin tangka hi kan ngei lo. I asinain zumhnak in rian kan ṭuan. I tangka kan ngei lo kan ti ko bu ah khan hi cu tuah herh kan tim kan tuah khawh lengmang ko. Ziate cun thil rianṭuan timi hi vision khi biapi si pakhatnak ah. Vision um ah khin cun vision pakhat um paoh ah khin cun rian khi a chuak. Rian um ah khin cun tangka kha ra lengmang ṭhan ko. Cucaah cun zeidah kan tuah lai, zei rian dah kan ṭuan lai, hi rian kan ṭuan zeitluk dah biapi timi kha mi nih an kan zumh khawh ahkhan cun tangka cu ra ṭhan lengmang ko. Hi atu zong nai kha meeting kan tuah i tangka kan ding hnga ding zeizat 70,000 kan bank khong zeizat dah um kan vun ti ahkhin mi chuakmi zong kha lo ko. Asinain zumhnak khan kan kal i tlamtling te ko lai. Cun atu tan kan tuahmi ah khan cun atu convention ah khan local contribution khi um ve. Local pakhat nih 1,000 1,500 ti bantuk khin kan thawh ve convention tuahnak ah khin. Cun zeidang fundraising tete kan tuah. Cun zan puai khi fang nga fang hra ti bantuk te khin tlawm tete luhnak te khi kan lak ve. Mah pawl nih khin tampi kan cover ve khi cover kan tuah ve. I tangka kawl cu har ngai ko, har ngai. Sinain a donghnak ah khin cun leiba kan ngei cheu zong um ve ko na te khan kan tlamtling kan tlamtlinh lengmang ko. Pumpak in teh bawmtu nan nei ma? Pumpak in 1,500 ti bantuk cu kan ngei pah tawn ko. I kan rianṭuan ah kan zummi nih khin cun a kan a kan a kan pek sian a kan pek siang ve ko. I zeidik kan tuah, zei ruang ah kan tuah timi kha ṭha tein kan chimh hna i hihi cu tuah phu si ko timi nih khin cun kan support ve ko. Cozah lam in tah tangka nan ngahmi um maw? Hi bantuk convention tuahnak ah hin cun cozah lei in tangka kan ngah lo piak khat hmanh. Cun a dang non-profit organization kan si i cozah lei zong in tangka ngah kho ding kan si ko. Project dangdang kan tuahmi ah khin atu tiang khi cu America ram i cozah sin phaisa ngah ding ah khin process tampi um i khakha kan vun tlamtling kho rih lo, kan i zuam cuahmah. Cozah lei in tangka ngah khawh ding zong khi dang program kan tuah ti ti mu convention ca cu kan ngah lo. Atu na van chim cang ko la tin van hal ṭhan ka duhmi cu mipi nih thazaang an pek ning hna khin nang nih na hmuh khawh tawk te thazaang an kan pek bak ko, a kan dirkamh bak ko tiah na ruat ma? A buaktlak in chim ahcun thazaang kan pek ko, kan dirkamh ko. Mipi tam mipi nih cun khua maw can ahcun thazaang kan pe lengmang zong um ve ko. CYO cu vawlei lei hruainak si i ti bantuk zong khan a ruatmi khi an um ve. I sinain a biapi mi tu cu rianṭuantu kha kan si. Zeidah kan tuah timi khi kan i fian i hihi a herh maw herh lo ti kan i fian hnu ah khan cun kan tuah ko, kan ṭuan ko i a donghnak ah result cu a ṭhami chuak lengmang ko. A karlak harnak zeidah nan ruah? Pakhatnak cu tangka hi si. Rianṭuan ding tampi kan thei ko na tein tangka lei kan chambau sa rian kan duh tuk in kan ṭuan kho lo. Cun a pahnihnak ah khi lakhap hlawh pek in rianṭuanmi kan um rih lo tu tiang hi. Volunteer lawng te kan si. Board member pawl zong hi khua kip ah kan um, khua khat ah kan um ṭi hna lo. Alang meeting tuah zong ah online lawng te khin si. Kum khat ah voi khat te bantuk lawng kan i tong kho. Tikah khi ban rianṭuan khi a har ngai, harnak te khi um ve. Sinain caan pek khawh kan i zuam ve si ko. Biapi bik cu commitment kan ti mu, commitment kan ngeihmi kha si. Hihi cu kan rian a si, rian kan i khinhmi si. Hihi cu rian ṭha a si. Cun hi cu rian herh a si ti kan ruahmi nih khan hmai ah khan a kan nam ko. Siseh, mah vialte kan halmi cung ah kan leh kan lawm. E, mah kan halmi chung si zong ah kan hal lomi si zong ah kian lo mane na share bia chim na duhmi ma? Okay, siseh. Kan rianṭuanmi tete kha tuan deuh kha committee paruk pasarih kan ngei ti ka vun chim i mah kha zeidah kan tuah timi ka chim dih lo. Kawlram le internship kan tuahnak kong lawng kha ka vun chim i atu khi kan hnu kum khan kan thawk i college preparation workshop kan ti, education committee nih kan hruai i mah cucu high school kaimi le college a kai liomi siangngakchia pawl caah khan zeiruang dah college kai a herh, college kai a ṭhatnak kong, cun college kai ding ah zeitin kan i timhtuah lai ti bantuk kha caan saupi research kan tuah. Mah research kan tuahmi kha kan khawm i college workshop kha khua kip ah free in kan tuah piak hna. Khrihfabu ti bantuk, community ti bantuk zong khan rak kan sawm u, free kan ti. Mah kha a kan sawmnak paoh ah khan kan kal. Motor man, vanlawng man ti bantuk kanmah nih anmah an an pe lo, kanmah nih kan liam. Hi khakha khua tampi a kan tuah cang. I mah lio ah hin CBC USA nih mah ca khan dollar 3000 kum 2017 ah khan fund a rak kan pek. Kan rak hal hna i mah cucu saupi kan hman. Mah dih hnu cun kanmah phaisa kan hman cang. Ka tuahnak ah khan. Mah zong cu ongoing si ko tu zong hi America ah kan sawmmi paoh kan va kal hnawh thluahmah ko hna. Education committee khi minung pariat hrawng an um i mah kan nau le pawl nih khan an kal hnawh lengmang hna. Cun atu khi youth mentorship program kan ti. High school a kai liomi mino pawl mi tam deuh cu fimcawnnak ah sianginn ah struggle deuhmi mu a har deuhmi nu le pa zong nih ṭha te ruahnak cheuh kho lo, cheuh thiam lomi, bawmh thiam lomi ti bantuk. Cun ca lei zong ka ti kho ko nain ṭha deuh in mu Kawlram lei phung in kan phung kan chim lai ṭha deuh nga ti bantuk si lo an duhmi university kai khawhnak ding ti bantuk a duhmi bawmh a herhmi pawl kha 2018 kan mentoring kan tuah hna. Cucu Youth Development Committee le Education Committee fonh in kan tuahmi a si. I mentor pawl kha training kan pek hna, professional pawl kan hlan hna i training kan pek hna. Mah cu tu hi mentor le mentees pawl kha tu kum khat dengmang kan ṭuan cang. Atu convention zong ah khin mah kong kha tam kan vun chim te le nan tampi hmuh khawh si te lai. I Laimi nih mentoring zei dah si ti kan thei rih lo. Nain kan herh cang timi ka CYO nih kan theih. Cucaah cun kan thawk. I kan nu kan pa cheu an lungfiang rih lo sinain lungsan an lungfiang te lai. Cun generational gap timi research kan tuah. Ram ṭha phanmi i nu le pa le fa le karlak ah upa le mino karlak ah kan ruah ning le kan hmuh ning aa dan tukmi kha. Sorry. Kan ruahnak kan funtom kho lomi kha zei ruang dah si? Cun zeitindah kan tlawmter khawh lai timi kha research kan tuah. Mah kha kan nau nih thla sarih thla chung research an tuah i a dih cang. A dih cang i tu convention zong paper kan chuah te lai. Cun mah hnu khin education workshop bantuk khan khuakip ah kal in workshop kan tuah ṭhan te lai. Cu zong cu tu lawng si kan tuah cuahmah mi cun scholarship kan pek kum khat ah voi hnih lengmang in minung pathum silo sile panga ti bantuk hin high school senior silo sile college kai liomi pawl kha scholarship kan pek hna. Minung pakhat 300 kan rak pek tawn hna i tu kum khat 500 kan kaih. Cu zong cu tampi cu san a tlai lo na te khan coffee cawknak maw, textbook cawknak maw, motor parking ti bantuk tal khi san a va tlai cun Tangka na khan motivation kha zuam duhnak cun education fimthiamnak a biapi timi kha highlight kan tuah duhmi kha si. Khi bantuk te zong kan tuah. A dang te biacah ding silole sawmnak zong maw? Sawmnak pakhat tuah ka duhmi cu nannih kha atu kan bia kan ruah Europe lei nan si ca khan mu. Europe lei kha pakhat te sawm kan duhmi hna um. 2015 ah khin Denmark ah voikhat ka rak ra i mah lio zong sawmnak ka rak tuah cang. Europe ah hin CYO kan dirhpi ko u timi kha mino tampi thinlung zong a um ko lai tiah ka ruah. Hi voikhat tonnak ah cun thil cu tlamtling kho ton lo i hmailei ah nu le pa nih biatak tein kan ruahpi u law kan fale kan naule caah youth organization pakhat te hi kan form piak ko timi kha nawl kan duh hna. I CYO thengtheng ka timi zong kha kan min aa lo ahcun rian 24 ka hei ti ca khin si ko. I CYO kan ti tikah khan US nih kan in hruai hna lai kanmah nih kan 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 ti ning nan um lai tikah a a zeihmanh si lo. Malaysia CYO zong mah tein tuan ko, khoika CYO zong mah le thiam ning tuan rian tuan si ko. Sinain a lu le a va fu nih rian va tuan ṭinak ah khan mi nak khat nih kan si ka ṭha. Cun community um a hmaan, Khrihfabu um a hmaan ko. Community nih tuah awk ṭha lomi tete, Khrihfabu nih tuah thiam lomi thil tete um peng ko. Cucaah cun mino organization pakhat hi cu a um hrimhrim a ṭha ko tiin ka ruat i cucu Europe lei kha nan vun kan nan vun kan tuahpiak khawh ah khan cun mah te cu sawm kan duh hna. Siseh kan lawm. A tlamtling hram seh ti zong kan saduhthah a si. Cun CYO bu nan pumpi zong si ah nan hmailei nan rianṭuannak zong ah nan lamtluang seh, nan tlamtling hram seh ti kha CMPACE nih kan saduhthah ngan bik a si ve. Ka lawm tuk, kan i lawm tuk.